Finnish, Udmurt. Finnish is a Finnic language of the Uralic family, spoken by most people in Finland and ethnic Finns abroad. It is one of Finland's two official languages, along with Swedish. In Sweden, Finnish and Meänkieli, mutually intelligible with Finnish, are official minority languages. The Kven language, also mutually intelligible with Finnish, is spoken by Finnish-descended minority in Norway's Troms and Finnmark counties. Udmurt is a Permic language spoken by the Udmurt people native to Udmurtia. It is distantly related to other Uralic languages like Finnish, Estonian, Mansi, Khanty, and Hungarian. Udmurt is co-official with Russian in Udmurtia. There were about 324,000 Udmurt speakers out of an ethnic population of 554,000. Ethnologue estimated 550,000 native speakers, about 77%, out of 750,000 ethnic population in the former Russian SFSR according to the 1989 census, indicating a decline of approximately 41% over 21 years. 1. Odig. 2. Kuk. 3. Quin. 4. Nil. 5. Vit. 6. Quat. 7. Shijim. 8. Jamys. 9. Ukmys. 10. Das. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Inmyshätäimä, tönät nimät danomedlos. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Tönät ekseiliked medliktos, tönät erikedjää medlos musjem vălânno in mânkadik. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Miljamlı tunne ulimon nяньmesshoti. Ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Punemios mesno kushti, miljamlı punemo luisjoslesh punemios sesmi kushtemkadik. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Amen. Miljamız vish snashkon leshno uti, urodleshno mozmăты miljamız. Amin.